Madihita kadamang do dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus marsadani rohita martangya kita. Muliate hupasa ruan nami tuho debatan nami. Dia kapabahinamu tu bagasang ulo nami. Naing taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Sodangi mahami doto dim na badiyai. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Amanginang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Toto kita maduk moliate dia kabasa-basa ni debata na totong dope tahilala di bagasa naka parngolota. Tadu mobi hami sadiri maduk moliate do Tuhan disiala di pasu-pasu totong akka ngulu nami marhite-hite hai pason. Amanginang mungkin adong do dihita piga-piga suku-sukun buasa agak lebat tami pasato nakajami tau di tonga-tonga ningoluta marhite-hite channel YouTube disiala piga-piga ari na salpu sibuk kami jala horang hipas mamatang nami. Nang pesongoni amanginang dang mak ngorui akka holong nami tuhamuna jala holong muna pe tuhami posrohan nami dang mangori saluhut nai. Atani Tuhan na tolhas tuhita diene maisen buku panuriang Jeremia bidu 10 walu ayat sada rodi ayat pasapul sadahon asa tajaha odo hatani Tuhan. Odo hata nang rotu si Jeremia sian Jahoba songonon. Hehe maho jala tua tu bagas ni sitopa hudon. Disima patu begenok kutuho. Dungi tua maau tu bagas ni sitopa hudoni. Jadi ida ma tongon iba nama bansa da udon di atas pamutoran. Hapedang majadi hudon na pinaulinai. Songo sakipal tano di bagasan tangan ni sitopa hudoni. Gabi mangulahi ibana paulihon sada ingana na asing. Guru lomo ni roha sitopa hudoni mabahesa. Dungi roma hata ni Jahoba tuaw songonon. Tung naso tarbain aum huroha songo sitopa hudonon. Mabaik tuhamuna ali pinopar ni Israel. Ninna Jahoba. Idama songon tano hudo di bagasan tangan ni sitopa hudon. Songonido hamu di bagasan tangakku ali pinopar ni Israel. Sato kinau martahi dopak sada bangso dopak sada harajaon. Naing mangurati do naing mamasikon do naing mangago. Alay mula bangso nang upalubahoni sian hajaton na. Gabi marpangulahi rohakku taringo tu hamagoan. Naku sakapi nang behenokku tu ibana. Jadi satu kinari au martahi taringo tu sada bangso. Do taringo tu sada harajaon. Naing paulihon dohot pahoton. Alay molo dibahin najat di jolo ni mataku. Gabidang ditangion suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringo tu nadingga ni. Naong hubaga-bagahon nang behenokku tu ibana. Ope. Wadok matu halak Juda dohot tu isi ni Jerusalem. Songono dohata ni Jahoba. Ida maau jumadion hinamago tu hamu. Jala sumakap tahi dopak kamu. Wa mulak mahamu ganup siad dalan na narwai. Jala padinggak kamu dalam muna dohok pabahena muna. Ido yang gosahana. Amanginang nahinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu di tonga-tonga nyaka parngolota tasadari do taboto do yang ngolu ni hita ganup jolma sa guru ni debata do. Buasa hudok kami sa guru ni debata do na puna hosatta. Debatado na puna akapartikyata. Alenang pe
sa guru ni debata salut nakanguluton dodang tarajumi ala nadang tarajumi mabaik kita mangulan akka ulaon gurdokta talumo bima akka ulaon na di bagasan gurdoki maralo tulomo ni rohani debata jala molo tabuaton amanginang molo sega gelengta sa taigil lo neng mubanya nang dinggan isarana molo sega barang-barang na taholongi sa tahirim do buhay musen yang dinggan bahkan berusaha do kita paturehu barangi asa unang sega asa buhay musen tapakke hubar tuak kalau monirohatta mulang buhay be mata padinggan mungkin tatuhor mana baru manang tabolok kuma barang tau hal nasarupa doa manginang di bagasan turpu jamita na satu kita dia pala partikiano bangso Israel nunga sega nunga ditudalhon nasida debata dang benasida mangulu sa guru ni lomo ni rohani debata gurdok dinasida nama dipatupan nasida pikira dinasida nama diulaun nasida jala tudal nama bangsoi salomo ni rohani debata mamereng saluhu na yamanginang di jauh debata si Jeremia disuruh debata si Jeremia lautus sadahingana si tukang hudon tujuanna asa dibereng si Jeremia ahana pinatupan itu tukang hudoni jala ditikitola si Jeremia dibagas ni si toppa hudoni dibereng ibana ma si toppa hudoni padinggatos sada hudon alai hudon na pinadinggannya siya tanoi sega dan jadi ujungna gabi diulahi si tukang hudoni do musenang manukangi hudon na asing hudon na baru na lumehe siyan hudon na segay sa guru di si tukang hudoni do tano na tinyok nai mabesongo dia hudon hobar tulomon rohana mana maben hudon tageleng mana maben hudon na balga mana maben hudon na marbunga-bunga mana na polsudi nang sa guru di mana laos di pabotohod di batama tu si Jeremia dos do diri ni debata songo si tukang hudoni maradopon bangso na hinolongan na ima bangso Israel sa guru ni debata do bangso molo si tukang hudon boy paulihon hudon ng sega gabe hudon na dinggat debata pe sa sitong na songon ito dang naso na boy di patupa debata jala debata sa sitong na dan mangigil nang mabolok ko bangsoy sarubang do tukang hudoni sa di parhasyang tukang hudod do tano nang tinyo na unang adong bolong ikon ima tarpakke ikon ima bermanfaat didok debata matu si Jeremia debata pe mangigil bangso na dia halomohon nai na pinili nai gabi bangsa na tarpakke dan natudal siya debata amanginang tabuat tuma turpuko di tonga-tonga niya kaparngolota hubar tujahan paulin pangalaho do pabahena na parjulo sahali marhite-hite jami taon nang dipaingot do tuhita asa ta pauli pangalahot ta do pabahenata buasa
Ko sadar do hita mangina. Tu marlau dosa do kita. Ale nang pemarlau dosa kita. Saya totong do dialongi di bata kita. Dilehon aka partikian. Dilehon aka pasamotan. Dilehon hosa hanguluan. Buasa dilehon di bata salunay. Ala na diigil de bata do kita. Jolma na dia haolongin nai. Unang niya mate, unang niya nima gabihona ukum. Ala iko pauliho diri namanian hobar tulomo ni rohani di bata. Hobar tu sakap ni di bata. Asa hita saluhutna. Gabe mangulu. Jala manghitun salutna akalomo ni roha ni debata. Na paduaon amanginang marhite-hite jami taon neng pengot to kita. Asa tarida holong ni roha ni debata tu hita. Ikut tarida mai marhite-hite aka pabahenat. Di bagasan Yesus Kristus nunga di pauli di bata kita. Asa ga bisa da julma na mangulu di bagasa kolo nahot di bagasa lomoni rohani di bata. Dipilih ni bana dirina pumokop pita pardusau jala dilion ibana jaminan na luar biasa. Ahama jaminan na. Iko gabe parto hapita di ngulu saliling nililing na. Rap dohot ibana. Alai. Do pehita manibil. Siya ni saluho. Gudang do pehita. Mangulu o holang mangototoy. Holang mangaut imatu diri. Paburnang-burnang diri. Korupsi. Do akala na asing dope. Marhite-hite hata ni Tuhan na satu hita di apala partike no namanginang. Di paingot kita. Asa ono hita di pauli debata di bagasan Yesus Kristus. Songo tukang hudon ni na paulion hudon na uli. Di patu-patu kang hudon sada hudon. Asa budo pakyon niya kahumaliang. Asa arga. Asa bermanfaat. Molo holang tano sa bindo. Dang nang manfaat ni. Nah kita pesongo ni dua manginang. Di jadio debata kita. Sian tano. Asa gabi bermanfaat do kita tuak kahumaliang. Gabi pasu-pasu. Patudun akaholong ni roha do kalian asing dope. Maka mari membiarkan diri kita dibentuk oleh Tuhan. Jangan biarkan diri kita unang tapaluas diri to gagal dipadinggat debata alanya kahagiuna keperdagingon. Alanya kadang ol kita dipaturi debata. Lalu kita akan mengatakan, apakah Allah tidak sanggup? Sanggup. Tapi kalau kita tidak mau, Allah tidak pernah memaksa kita mangina. Allah dipaingok matu kita di bagasan partikianon. Asa olo mahita di pauli debata. Asa unak kita mago alanya kadosata. Monotung pa hita mago lang debata na pamago kita. Ala hita sa diri do na pamangaw dirita na so olo manguli di bagasan lomo ni rohani debata. Naparpudi sa hali. Sian hatan ni Tuhanon. Takasma di paingot di bata tu hita ganuk marsada-sada. Asa songon hatan ni Tuhanon. Ikot tarida ma di tonga-tonga niya kaparngolota na di bata do tutu. Manguluhan nguluton. Manang nasa guru ni di bata do nguluton. Ala nanguluton sa guru ni debatado berarti tapaloas ma
nguluton dipakai debata hobbar tulo rohana. Amin martanya kita. Muliate hupasa ruan nami tuho Tuhan nami. Nunga taruli hami sian hatam paluas mahami. Maka ngulun hatamon hobbar tulo roham. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Oras madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.